Ama ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba bahasa Nias. Ba fatua lö ubaso tobali angerenuada, tahalö khöda wa'ohahau dödö mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo, ma'andrö saohagölö wa'omasimö khöma irugi ba zi manö inötö, ba faduhu dödöma wa lö tebulö ndra'ugö ba wanolo ya'aga bongi ma'ökhö. Ba mendrua manö, edöna mafondrongo daroma limö, ma'andrö khöu, tolo ndra'aga, ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö, ba mendrua manö, tola mafalua ia gasa we'asoma ba gulidanö. Ba döi Yesu ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba zura Wasiat. Nihalö moroi ba zura Zangombakha faza 1, ayati 1 irugi 11. Ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Zangombakha faza 1 ayati 8, imane taroma li Lowalangi. Fefu hadia ia ba serege tödö. Tebai ahori idunödunö niha, lö abuso hörö wamaigi, ba lö afönu dögi dalinga ba wamondrongo. Ba si tobali tuho ba da'ö, falua zonga'öla. Niha si sagötö iada'e, asese lafotöi ia niha samakhöu ya'ia ba wamaigi-maigi HP si so khönia. Lö ifakölö ia ba wamaigi si so ba ngainia. So ia nifotöi The Listener. Ya'ia da'ö niha somasi mangosisi'ö fefu duria si so ba media sosial. Ba so göi niha nifotöi The Activist. Ya'ia niha somasi mamosasi turia ma gambara ba media sosial. Ba halöŵö da'ö, moguna sibai ginötö ba wama'anö ya'ia. Ba hiza, lö manö fa'atage ba fa'aföli ba niha, ba wamaigi he göi ba wamondrondrongo turia andrö. Sangombakha, ifatunö wa fefu nifalua niha ba gulidanö, ba no fa'erege dödö. Lö ahono hörönia, me lö sahori i'ila fefu hadia ia ba mendrua manö dögi dalingania ba wamondrondrongo. La'oguna'ö ginötö si no so ba wombaso, ba ba wamondrondrongo turia nifaehagö sero ma'ökhö ba gotalua duria andrö, ba so göi duria si no arara, lafaehagö si lö awöliwöli niha ba wamaigi he göi ba wamondrondrongo. Ahakhö dödö zanura sura Zangombakha andre ba wa'erege dödö niha ba gulidanö, ba nifaluania ba zi lö monga'öla. Imane sangombakha, hadia moguna fefu da'ö? Fefu ita idönia'ö ena'ö tobali atuatua, tenga ha solo'ölo'ö manö. Ena'ö ina ta'ila tafaigi zonga'öla ba gotalua zoya sibai. Gofu hadia nibasoda, he göi nirongoda, ba moguna sibai ta'anehesi ena'ö monga'öla ia khöda, ba wame'ese fa'atuatua wangeragerada, ba ena'ö göi ifahaö dödöda ba wamalua somasi Lowalangi. Moguna sibai tahaogö wanguma'ö ma fa'oguna'ö inötö ena'ö fefu nifaluada lö aekhu ba zi lö eluaha. Ena'ö ida tobali soguna ba wangehaogö buabuada, ba ena'ö si tedou ita ba wamalua si sökhi. Irege da'ö daroma li mangandrö ita. Saohagölö daroma limö sadogodogo Yehowa, ba faduhu dödöma wa Ehehamö andrö zanolo ya'aga, ena'ö tola dania ma'osisi'ö daroma limö, ba sindruhundruhu ma'aurifagö ba lala wa'aurima zamösana. Ba döimö no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Si manö ua si tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.